Karbi Lammet Amei Nihang Donsuri Longri Amei pen Bokajan Karbi Lammet Amei aro atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Matijong niphai 19 arni Bokajan along KLA ameiphu kimi Barim Ingti aphan karcho amei padopon. Bokajan Sports Auditorium Hall along kepadopon Karbi Lammet Tiripi Amei ameiphu kimi Barim Ingti aphan rat pen karcho ameipi along KLA Nihang Donsuri Longri Amei ameiphu Tuseswar Terang kacharipon amei along KLA Nihang Donsuri Longri Amei chunbang Surjo Rongphar pensi alohi kepachini asai dengpon. Bangso karcho amei along alir alon kipidun lake Bokajan College Cultural Group, Eastern Karbi Anglong College Union Society lapen AJYP KADC ameiphu Jitu Phukan pen Assamese ajapi pen kachoro alo pajirdun. Lahelo ilitum Karbi alam. Lapensi nangkechotsi ilitum u-u aphanta langpi, mama aphanta anpi. Jo lasonsi do, lapen thu lason ni nangthe nangdinglo. Laso amei along meiphu kimi Barim Ingti pen kaningjepon ke Karbi Lammet Amei lake pirthe athak kaprek kaprek alongri along kedo a-Karbi atum setame Karbi Lammet Lamchong kachinghon arat atum nangcherap chetodun nangji. Lapen un-an pen ke Karbi Lammet chinghonpon nangji pusi ningjepon. Karbi Lammet Amei Tiri Amei abang pulo mate Karbi Jutang Asong dun nai pu Kumsing Bey akhai nangtum aphan pachinilo. Tik mohet neli prangjong kete kete atum ta thanponlo. Athema lake Karbi Anglong Lammet Amei kali. Lake nang Assam angbong atu Karbi kedo atum, nana Karbi kedo halatum along ta laso amei aro keseng doponbomlo, lasi nang ke angkang thepi. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.